Shabbat Shalom. We invite everyone to take their seats, to settle in, to open up to the tefillah, the prayers of the Shabbat morning. We turn to page 99, Moda'ani, page 99. Just a reminder also that the Sidurim and the Chumashim, any of the books that we have that should not be on the floor, they should be on our laps. They're holy books, we don't put them on the floor. אני לפניך רוח וחיה מודה אני לפניך רוח Page 102 at the bottom. Please rise, Birkot HaShachar, page 103. ברוך אתה אדוני אלוהינו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בת חורים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקע חירים ברוך אתה אדוני אלוהינו ממיש כוכבים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסירים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מוצא למים ברוך אתה אדוני אלוהינו ברוך אתה אדוני מלך העולם שעשה מכל צדקים ברוך אתה אדוני ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם תריסר ותפארה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ביעד כה ברוך אתה אדוני מלך העולם תרגילים את תורתך ותתקן ברצונתך תזכרי מיצרה ותנגן מיצרתו מעשים טובים לנו היום בכל יום חדש ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. Page 120 can be seated. Mizmor Shir Chanukata Bayatam Simachta Zaman Adonai Chasida Adonai Zecher Adonai Li Tamin Shon Namshich Yetanmir Divor 8 lines from the bottom. Elecha Adonai Ekra Vel Adonai Etchana Elecha Adonai
אקרא Adonai ekra ואל אדוני אתחנן. שמע אדוני וחונני, אדוני יהיה עוזרני. שמע אדוני וחונני, אדוני יהיה עוזרני. שמע אדוני וחונני, אדוני יהיה עוזרני. שמע אדוני וחונני, אדוני יהיה הפכת מזמנים הפכת מספדים למחולים, פיתחת סנגיר את עזר שמחה למען יזרעך חבוק ולא ידום אדוני אלוהי לעולם עודך. Kadisha Tome, page 121. Anyone who's in mourning is invited to please rise. יתגדל ויתקדש שמי רבה. Amen. ועלמא דיברה כרותי וימליך מלכותי, חייכון וביומכון וחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Amen. Please rise, Baruch She'amar, page 122. Baruch She'amar v'ha'olam ha'aruchu. Baruch Ozer Koyim, Baruch Merchem al haaretz, Baruch Merchem al ha'ayam. Baruch Atah Adonai v'Baruch Olam ha'olam. משובח ומפואר ואישור חסידה משובח ומפואר ואישור חסידה חית חיה עולמית משובח ומפואר שמה גדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל ותשבחו. Amen. You may be seated, page 132. אדוני כי טוב לעולם חסון הודו לאלוהי האלוהים כי לעולם חסון הודו לאדוני האדוני כי לעולם חסון לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסון כי לעולם חסון כי לעולם חסון לעושה אורים גדולים כי לעולם חסון את השמש לממשלת ביום כי לעולם חסון הירח וכוכבים לממשלות בלילה למנגי מצרים לבחוריהם כי לעולם חסון כי לעולם חסון כי לעולם חסון וגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסון ואוויר ישראל בתוכו כי לעולם חסון ונראה פרווה אלו בים סוף כי לעולם חסון למוליך עמו במדבר כי לעולם חסון כי לעולם חסון
הבשן, כי לעולם חסדו. ונתן ארצם לנחל, כי לעולם חסדו. נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכרנו, כי לעולם חסדו. ויפרקנו מצרים, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל הבשר, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. איי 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 לעולם חסדו. page 134, מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל עלי ניון בכינור. כי שימחת ולך במעשה ידיך וגדלו מעשיך אדוני מאוד עמקו מקשבותיך. איש בר לא ידע סיפורים צדיק אתה מר יפרח, גרז בלבנון יסגר. שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובום בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. יגיד כי ישר אדוני, צורי ולא עלה, תבוא אדוני מלך יהודה משלש אדוני עוז. דבל בתימות נכון כיסחה מאז בעולם עד. מקולות מים רבים, אדירים אשבריה. די במקום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד. לביתך נב הקודש, אדוני לאורך ימים. לביתך נב הקודש, אדוני לאורך ימים. page 136, אשרי. אשרי יושבי ביתך, הודיע הללות חסד. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. אשרי, אשרי יושבי ביתך. אשרי יושבי ביתך. דוד, ארוממך אלוהי אמן, יברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך וברך שמך לעולם ועד. גדול אדוני מהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישכח מעשיך, גבולותיך יגידו. הדר כבודותיך ודברי נפלאותיך עשיך. גדולותיך יאמרו, גבולתיך ספרנה. זכר על טובך יביעו, את צדקתך לננו. חנון ברחום אדוני, רחפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, גבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבולותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. אין יכול אליך יסבר, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. פותח את ידיך ומשביע לכל חרצות. צדיק אדוני בכל דרכיו, חסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יתראו באמת. רצון יראה ויעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פיו, וברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה ואתה באדוני. הללויה. הללויה. page 141. הללויה.
הללויה, כל הנשמה תהלליה. ציון שוכן ירושלים, הללויה, ברוך ה' אלוהים, אלוהי ישראל, אשר נפלאות נפלאות של כל העולם ולקודש את כל הארץ. אמן ואמן. נשמת כל חי, page 145. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו ברוח כל בשר, תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה אלנו, מבלעדיך אין לנו מלך או אלושייה. מודה ומציל מפרנס, מרחם בכל עת צרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריות, אדון כל תולדות. המעולם ברוב התשפחות, המנהג עולו בחסד ורותם ורחמים, אדוני לא ינום ולא יישן. המעורר ישנים והמקיץ נרדמים, והמסיח אילמים והמטיל אסורים. סומך נופלים והזוקף כפופים לך לבדך, אנחנו מודים. נילופינו על אשר הקיים ולשוננו אינה כמנגלה, בשפתותינו שבח כמרחבי רק ימינו מראש כשמש ויחר. ידינו פרוסות כנשר שמיים, רגלינו קלות כאלותינו, אנחנו מסמיקים להודות לך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו ממצרים פרטנו אדוני אלוהינו מבית עבדים מדיתנו ורצונתנו עד הנה הזמן לא עזבונו חסדך ועתידנו אדוני אלוהינו לנצח כן אמר הם יודו יבחו ושלחו פרוד כל פרח היהודה כל לשון אחד ושמה כל בלב נרתיך כל לבבות יראו כל כדבר שכתוב קל לעצמתי תאמר וכתוב רנינו צדיקות באדוני לישרים אהבת תהילה. לפי שערים תתהלה. דברי
צדיקים תתברך. ובלשון חסידות תתרומם. קרב קדושים תתקדש. מלכות רבבות עמך בית ישראל ורינה יתפאר. כן, חובת כל היצורים, לפניך אדוני אלוהינו, לאבותינו אמותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות. דוד בן ישי עבדך משיחך. ישתבח שמך לעד מלכי. Page 148. ברכות והודות מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני, המלך הגדול בתשבחות. אל הודעות אדון הנפלאות, הבוכה בשירי זמרה המלך, מלכי העולמים. יתגדל ויתקדש מרבה, בעלמה דברה קירותי וימליך מלכותי בחייכון וביום יחון ובחי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם לעלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמו לקודשה בריחו, לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן ועלמה, ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך, לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך, לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור בורא חושך עושה שלום, ובורא את הכל. page 150. הכל יודוך וכל ישבחוך, והכל יאמרו אין כאן השלנו האל הפותח וכל יום דן. אין כערכך, ואין זולתך, אפס בלתך ומדומה לך, אין כערכך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא, אפס בלתך גואלנו למות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. page 151. אל אדון על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה, גדול וטובו מלא עולם, דעת ותבונה סובבים אותו, המתגאה על חיות הקודש, ונדר בכבוד על המרכבה, זכות ומשול לפני כיסאו, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאורות שברא אלוהינו, יצרם בדעת בבינה ובהשכל, כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו ומפיקים נורא, נעזיבה בכל העולם, שמחים בצאתם וששים בבואם, ורוצים בהמה וצאן בונם.
נותנים לשמור צהולה ורינה לזכר מלכותו על השמש ויזרח אור והתקין צורת הלבונה שבע נותנים לו כל צבע מרור שבח נותנים לו כל צבע מרור תפארת וגדולה צרפים ואופנים צרפים ואופנים וחיות הקודש Page 152, Lala Sher Shabbat Mikol Matzim Yom Shvi Kol Yashem Al-Kisecho Sher Atano Sher Shabbat שבע חיכה מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני לפיכך ברא מושנו על שבע מעשי ידיך ולמור שעשית ברוך עשנה Page 153, תתברך צורנו מלכנו במולדנו גואלנו ישתבח שמך לעד מלכנו יוצר כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים הרצון כולם וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה ושירה וזמרה וברכים ושבחים פארים ומרצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה ובנימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו ועפנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנסים לו הצרפים לעומתה שבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו לברך נמתנו למלך החי וקיים צבירות גמרת תשפוך כל גברות השכל לשון המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לא עושה אורים גדולים כי לעולם חסור אור חדש עד ציון תהיה ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות אהבה רבה אבינו לשלום אבא כנפות הארץ ותוליכנו גורמים יולדנו הלל פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל עם ולשון וקרבתנו לשמך הגדול סלמנו להודות לך ויחדך באהבה
ברוך אתה אדוני בוחר בעמו ישראל באהבה. אדוני אלוהיכם אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונעים ונעל ותוקם תוקם טוב ומקובל וטוב יפה ויעזר ואת אמת אלוהי עולם על כרסו יעקב מגן אישנו דור ודור הוא קיים ושמו קיים וחיסון אחור מלכותו ואמונתו לעד קיימת ודבריו חיי קיימים קיימים ונמהדים לעד ולעולמי עולמים על אבותינו אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אמותינו מכנו מלך אבותינו אמותינו גואלנו גואל אבותינו אמותינו יוצאנו זו ישועתנו פותנו מציל מלם שמך אין אלוהים זולתך עזרת עזרת תושיע מעולם הכנו מושיע דור ודור אמת אתה הוא Page 158. רם וניס הגדול ונורא משפיר גאים ומגביה שפלים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דלים ועונה עמו ושבם אליו תהילות לאל עליון ברוך ומבורך משה ומרים ובני ישראל לך נושיע בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות עושה אלה שירה חדשה שיבחו גאולי
עזרת ישראל, עבדך חילומך יהודה וישראל גואלנו. אדוני צבאות שמו קדוש, ישראל ברוך אתה אדוני, קהל ישראל. Page 159. אתה אדוני אלוהינו, אלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, אל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לאלוהים אדוני בחייהם מתים, אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מחלקי חיים וחסד, בחיי מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים, מתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומדם מלך, מלך ממצוות חיים מצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני בחיי המתים. נקדש שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מעון, כך כתוב על יד נביאיך, וכרזה אל זרם קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך עולם כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול, מתנשאים לעומת שרפים, לעומתה. ברוך יאמר, ברוך כבוד אדוני ממקומך מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון בקרוב, בימינו לעולם ועד תשכון, תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך לדור ודור ולנצח נצחים. אוי בינינו תהיינה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך על ידי דוד משיח צדקך. לדור תמלוך ודור, אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. וכן כתוב בתורתה ושמרו
Shalem, page 167. התקדש שם רבה, בעלמא דברה כרבותה, וימליך מלכותה, מחייכון וביומכון ובחי דכל בית ישראל, וערה ובזמן קריב יאמרו אמן. יש מרבה מברך, יאללה היה יתברך. וישבח ויתפאר ויתרומם וינסה, ויתהדר ויתעלה ותלש ולקודשה ברכו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תשבחתה ורחמתה, דמירן ואמרו אמן. אמן. תתקבל צלותיהון ובאותיהון לכל ישראל קודם, הבוהון וישמעי ואמרו אמן. שלמה רבה מן שמיה וחיים עליהם כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו, ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. Shabbat Shalom. The grandparents were very anxious to get started. They can't wait. They've been waiting for so long, 13 years. So Mia, it's now your time. Mia Gersti will be called as a bat mitzvah up to the Torah in a few moments, and we call her now to lead us in the Torah service on page 168.
כמוך באלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוזר מה ייתן, אדוני יברך את עמו ושלום. אהבה רחמים היטיבה ברצונך את ציון. תבנה חומות ירושלים, כי בך לבד פתחנו. מלך ערב ונישא עולמים. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני בירושלים. ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה לעמו ישראל בקדושתו. אנא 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 עבדך בקודשה בריחו. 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 אנא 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 עבדה דקודשה בריחו. אנא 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 עבדה דקודשה בריחו. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו. אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו. גדלו אדוני איתי ונרוממו שמו יחדיו. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד, כי כל בשמיים ובארץ, כי כל בשמיים ובארץ. לך אדוני הממלכה
והמתנשא לכל ראש. מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. אין אדיר כאדוני, אין ברוך כבן אמרם, אין גדולה כתורה, אין דורשיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. אין הדור כאדוני, אין ותיק כבן אמרם, אין זכיה כתורה, אין חכמיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. אין טהור כאדוני, אין ישר כבן אמרם, אין כבודה כתורה, אין לומדיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. אין מלך אדוני, אין נביא כבן אמרם, אין סגולה כתורה, אין עוסקיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. אין צודק אדוני, אין צדיק כבן אמרם, אין קדושה כתורה, אין רוממיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. אין קדוש כאדוני, אין רחום כבן אמרם, אין שמירה כתורה, אין תומכיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו לאדון רגליו קדושו. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Everyone's welcome to be seated. Rabbi Shuli Passow, our Director of Community Engagement, will offer the Dvar Torah, the Shabbat. Shabbat Shalom. Mazal Tov to the Gerstein family. Welcome everyone who's new, visiting, guests of the Bat Mitzvah family. It's a very joyful moment in our community this morning, but it's a very heartbreaking moment that we find ourselves in the Parshat. By the end of last week's Torah reading, the following things are true. Hagar and Yishmael have been cast out of the family home. Avraham will never again see his wife or his firstborn son. Yitzchak will have no relationship with Yishmael, his half-brother. Avraham and Yitzchak have endured the trauma of the Akedah, where Avraham almost sacrificed his son on the altar. They will no longer speak to each other in the Torah. Sarah, who dies at the beginning of this week's parasha, seemingly has not had any conversations with her husband Avraham or her son Yitzchak after the Akedah. And Avraham's relationship with God is also ruptured. After the Akedah, God never speaks again directly to Avraham. So we move through this week's Parshat Chayei Sarah, with a lot of heartbreak, with a lot of sadness and distance, another rupture, another rupture, another rupture, another loss of familial relationships. Families are complicated. If you've ever been in a family, you probably know that. But this one's really complicated and really heartbreaking. And does it have to be this way? So the rabbis don't want it to be this way. The sages
are so heartbroken, are so distraught, that there's barely nothing redemptive in this family's life, that they've come to rewrite the story. And I want to share 2 midrashim with you this morning that the rabbis offer us, that the sages offer us, that are powerful and inspiring and at the same time provocative. We'll get there. The first midrash comes from an 8th century text, Pirkei de Rabbi Eliezer, and it tells a story that after Hagar and Yishmael have been banished, after many years, Avraham goes to visit his son, Yishmael. And he's riding on a camel through the heat of the desert. And he arrives at Yishmael's home, and he knocks on the door, and Yishmael is not home. Yishmael's wife opens the door, and Avraham says, "Can I have something to drink? Can I have some water? Can I have some bread? It's hot." He's been traveling. And Yishmael's wife says no. And so Avraham says to her, "When your husband comes home, tell him that an old man from the land of Canaan came to see you, and to tell you that something is not right in this household. Something is not right. Something needs to be changed in this household." What is he saying? There's no hospitality here. This is not how you welcome people. This is not how you treat people who come to your home. So Yishmael comes home, and his wife tells him an old man from Canaan came and said things are not right, things need to be changed in this household, and so Yishmael takes another wife. It's a little extreme, perhaps, but this is what the Midrash says. And so again, Avraham, a number of years later, goes to travel to Yishmael's home, and again he rides on his camel through the heat of the desert, and he arrives in the middle of the day, in the heat of the day, and again Yishmael is not home. And this time his second wife opens the door, and Avraham asks her for bread and for water, and she says yes. And so Avraham prays to God that Yishmael's home should be filled with all manner of blessing, and indeed it is. It seems as if immediately Avraham's prayer is answered. And when Yishmael comes home, his wife tells him what happened. And then Yishmael realized that his father still loved him and had always loved him. This midrash is amazing. That last line just blows me away. Imagine Yishmael has been living for decades. His last memory of his father is his father physically, literally throwing him out of his house into the desert, thinking that he would die. And now he knows not only does his father still love him, but his father has loved him all along. Avraham and Yishmael don't meet face to face in this encounter, but there is so much healing, so much redemption that this midrash offers. And the second powerful thing about this exchange is that, again, even though they don't meet face to face, Avraham is able to transmit his values to his son. He is able to convey the message of what's most important in life, right? Because remember, Avraham is the paragon of hospitality. He's the one who sat at the entrance to his tent, which was open on all sides. He sat there at the beginning of last week's Parshat in the heat of the day, in the heat of the sun, waiting for travelers coming through the desert to offer them something to eat and something to drink. Avraham and Sarah are known for being the embodiment of hospitality. That's where we learn the mitzvah of welcoming guests. And so Avraham is able to say, through Yishmael's first wife, this is how you gotta be. And Yishmael takes it to heart. We don't know in the Midrash if he realizes that the old man from Canaan is his father, though we can suspect.
But he takes this message to heart, right? He makes a change in his home, and he makes a change for the better. And so through this moment of reconciliation, through this moment of healing that the Midrash offers us, there's also a moment of values transmission from one generation to the next. The second Midrash that I want to share comes from Breshit Rabbah, which is a 6th century text. And this Midrash solves a mystery that appears toward the end of the Parashah. At the end of the Parashah, after Sarah has died and Avraham has buried her, and he finds a wife for his son Yitzchak, the Torah tells us that Avraham took a second wife. Her name is Keturah, and they have 6 children together. And the Torah tells us nothing else about her, not where she's from, her family, no characteristics, nothing. And this bothers the sages to no end. They can't stand, and this is a classic rabbinic thinking, they can't stand anonymous and quasi-anonymous characters in the Bible. So they have to come up with an explanation for who this woman is, and they say, who is it? It's Hagar. It's Hagar. And how did Avraham come to reconnect, to reunify with Hagar? Yitzchak went to where she was living and brought her to his father. Yitzchak recognized that there was pain, that there was suffering, that the way that Avraham and Hagar had separated, there was something wrong there, there was something broken there, and Yitzchak went and brought Hagar back to Avraham. So this is amazing. We have a moment of reconciliation, of reunion with Avraham and Hagar, with Yitzchak and his father's wife. And we might imagine, even though the Midrash does not tell us this, we might imagine that Yitzchak also took this opportunity to reconcile or to reunite, to reestablish a relationship with his half-brother Yishmael. Amazing. So where are we now? Avraham and Yishmael have some kind of a relationship. Avraham and Hagar are reunited. Hagar and Yitzchak have a relationship. Yitzchak and Yishmael seemingly have a new relationship. And Avraham and God have reestablished their relationship. Right? Remember in the first Midrash, Avraham prays to God and God immediately answers that prayer. So the rabbis have completely rewritten the story. It's beautiful. They offer us redemption. They can't stand the sadness and the pain that the Torah itself leaves us with, and they say there is another way. Rabbis are lucky. They have the luxury of rewriting the story. We don't have the luxury of rewriting a story once it's already been told. And so here's where the provocation is. These midrashim suggest to us that there can be another way and that we shouldn't wait until it's too late to make that be so. We can't rewrite the story once it's told, but we can change the direction of our stories now. So what conversations do we need to have now? How do we need to extend ourselves now in our families, in our friendships, maybe even in a communal or national level, to create an ending of redemption and of healing and reconciliation? This is the challenge that these midrashim offer us. They're not just meant to be comfortable, to make us feel a little better about what had been. They're there to provoke us, to challenge us, to make us think what could be. So I repeat the questions. What conversations do we need to have now? How do we need to extend ourselves now to rewrite a story for ourselves and our world that brings an ending of reconciliation,
and healing and redemption. Shabbat Shalom. Parshat Chayei Sarah begins on page 127. I do not know if it's coincidental that it's on page 127, which is, as the Torah tells us, on page 127, the age of Sarah at the time of her death. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל לנותן כבוד לתורה. תעמוד איילת בתיה בת חיים אריה וחיה בלומה בן אלישע לעלייה ראשונה. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם. חיים כולכם. חיים כולכם היום. Baruch Hu Adonai Baruch. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bachar banu mikol amim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Vayihiu Chayei Sarah Mea Shana V'esrim Shana V'sheva Shanim Shnei Chayei Sarah V'tamat Sarah B'kiryat Arba Yichevron Be'eretz Canaan Vayavo Avraham Lispol Sarah V'livkota Vayakam Avraham Al Pnei Meto V'ydaber Al V'nei Chel Emor Gerbe Teshav Anochi Imachem Snuli Achozak Kever Imachem Vekbarat Meti Mi'ofanai Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher natan lanu Torah emet. V'chayei olam nata b'tochenu. Baruch Atah Adonai noten haTorah. wait. Don't go. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו, שרה, רבקה, רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors, bless הילד, who was called to the Torah last week, at Anshe Chesed, upon reaching the age of mitzvot, as a bat mitzvah, with reverence for God, the Torah, and Shabbat. May the Holy One protect and sustain her to be wholehearted in her faith, to study Torah and fulfill the mitzvot, and to walk in God's ways. May she have the strength to find her calling, to be a person who is both loving and beloved, and may she find love and compassion today and every day in the eyes of God and the eyes of all who see her. May her parents rear her to maturity, guiding her to a love of Torah, to the blessing of chuppah, and to a life of maasim tovim, of good deeds. And let us say, Amen. Oh, siman, siman tov. Mazel, mazel, mazel tov. לנו לכל ישראל. אמן. יעמדו שרה, אסתר בת משה וחנה ויעקב, בן אברהם אבינו ושרה אמנו לעלייה השנייה. Baruch Hu et Adonai HaMevorah. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai HaMevorah Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bahar banu mikol amim. V'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. V'yanu v'nei chet et Avraham lemor lo Shma'enu Adoni Nasi Elohim atah b'tochenu v'mivchar kfarenu kevor et meitecha ish mimenu et kivro lo yichlem mimcha mevchor meitecha v'yakam Avraham v'shichu lam ha'aretz livnei chet. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech
melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'hagei olam natan betohenu, baruch atah Adonai, noten haTorah. Amen. Please rise. May the one who blessed our ancestors Abraham, Yitzchak, and Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel, and Leah, bless this mother, Sarah, Esther, Bat Moshe, V'Chana, and this father, Robert, Yaakov ben Avraham Avinu v'Sara Imenu, as well as their daughter, Simone Beth Lahane, and of course their sister, Sidel. Right? As we welcome her into the covenant, let her name among the Jewish people be Shimona Pua, Bat Sarah, Esther, v'Yaakov. Merciful God, grant that this child grow to maturity and good health in mind. May she be a sensitive and caring human being. May she be spared the ravages of war and violence, the bitterness of hatred and prejudice. May she be a blessing to all who love her, to the people of Israel and all humanity. May she be blessed with long life surrounded by her beloved family, and may her parents and big sister find wisdom and length of days to raise their daughter and sister to the study and practice of Torah, deeds of compassion and righteousness, and to witness her achievement of love fulfilled. May she be capable of loving deeply, and may she be loved deeply. Kashem shenichnasa lavrit ken tikanes leTorah lechupa ulema'asim tovim. And let us say, Amen. Oh, siman, siman tov, u'mazel, mazel tov, elanu. טוב, ומזל מזל טוב, יהיה לנו לכל ישראל, אמן. Mazal tov. May be seated, מזל טוב. יעמדו העולים לעלייה שלישית. We call to the third aliyah, those who wish to recite the Mishaberach, a prayer of healing for someone who's ill. I'm sorry, this is a yortzeit, yes, I'm sorry. This is for those who wish to recite a bracha for the Torah in memory of someone whose yortzeit occurs this coming week. Adonai מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai hamrach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Amin, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. V'deberi tam lemor im yesher nafshechem. Likvor me'atim ofanai, shma'uni ufigali befrom ben sochar, ve'yiten li. Et me'arat ha'machpelah shelo, asher biksei sadehu, b'kasaf maleh, yitznen ali, b'tochachem achuzah kavor, refon yosh... Kaver, Refron Yoshev Betok V'nechet V'yan, Efron Achiti Et Avraham B'znei V'nechet, Locho Be'eshar Yiro Lemor, Lo Adoni Shma'ini Hasadeh Natati Lach, V'me'ara Sherbo Lecha Netatiha, L'nei V'nei Ami Netati Achach Kevor Meitacha, V'shachu Avraham V'shtachavu Avraham V'shachu Avraham lifnei am haaretz. Asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam natan b'shulchenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית, the fourth aliyah now for those who wish to recite the Mishaberach
for someone who's ill. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Amen. וידבר אל עפרון באוזני עם הארץ לאמור אך אם אתה לא ישמעני נתתי כסף השדה קח ממני ואקברה את מתי שמה ויען עפרון את אברהם לאמור לו אדוני ישמעני נתת ארץ 400 שקל כסף ביני ובינך מהי ואת מיכה כבור וישמע אברהם אל עפרון וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיברה באוזני ונכת 400 שקל כסף עובר לסוחר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם מתן בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה יברך וירפא את החולים. שמחה בדבר. דוד הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים וחזק את ידי העוסקים בצורכיהם שבת עם לזעוק ורפואה שלמה קרובה לבוא השתבח לו בזמן קריב וכן יהי רצון ונאמר אמן. ופצירי אל נאמן כי אתה רופא אומן ופצירי אל נאמן כי אתה רופא אומן את ראשי שור חלשי ותן כוח לנפשי את ראשי שור חלשי ותן כוח לנפשי פתח שער הרחמים רמשו חן במרומים פתח שער הרחמים רמשו חן במרומים על עבדך שימח חסדך אין מרחם בלעדך על עבדך שמחתך אין מרחם בלעדך אל חי רצה תפילתי וחושה לעזרתי לך רצה תפילתי וחושה לעזרתי במהרה דרור קרע לעם בן הגבירה במהרה דבר קרה לעם בן הגבירה. May be seated. The last words of this piyut. במהרה דרור קרע לעם בן הגבירה. Speedily proclaim freedom to the people, descendants of the Gevira. The Gevira is this important lady, is referring to Sarah, our matriarch Sarah. So it's an honor to our matriarch whose death we read in this parasha. Continue now with the fifth aliyah. It's on page 130, chapter 23, pasuk 17. Ta'amod Miriam, Shoshana, Bat Israel, Vetzirel, aliyah Hamishi.
Baruchu et Adonai HaMevarach. Baruch Adonai HaMevarach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vayakam Sedek Vayafron Asher B'machpelah Asher Lifnei Mamrei Hasadeh V'amara Asher Bo V'chol Ha'etz Asher B'sadeh Asher B'chol Gvulu Saviv L'Abraham L'Kminat L'Aleh V'nechet B'chol B'yei Sha'ar Iro V'acharei chen Kavar Avraham Et Sarah Ishto El Me'arat Sedeh HaMachpelah Al Pnei Mamrei Hebron Be'eretz Canaan Vayakam HaSedeh V'amara Asher Bo L'Avraham L'chuzo Ka'ever Me'ei Pnei Chet. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nota b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו, שרה, רבקה, רחל ולאה. May the one who blessed our ancestors bless our beloved Miriam, who has ascended today to honor God, the Torah, and Shabbat, and to thank God for all the blessings that God has bestowed upon her from the day of her birth until now, when she turned 74, which in Hebrew numerology is Ed, which means witness. May you continue to witness wonderful things and unfoldings in your family, with your son, with your granddaughter. May you continue to witness the bringing of healing to bring to your patients as a chaplain, and of comfort, consolation, of support that you bring day after day to so many people who need your presence and your prayers and your support. May God protect you from disease and illness and bless you with long life, with good health, with love, so that you can continue to dedicate yourself to Torah and to mitzvot. And the word da, 74 is also Ed, which means witness. It also means da, which means know. Continue to expand your soul and your mind to know Torah and to know God. And may God send blessings and success to everything good that you do. And let us say, Amen. Mazel tov, Miriam. יעמוד הרשל יוסף בן משה לעלייה השישית. Baruch hu es Adonai HaMevarach. Baruch Adonai HaMevarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'nosah lanu es Toratso. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Avraham Zaken Baba Yamim Vadonai Berachet Avraham Bekol Vayomer Avraham Alabdo Zakan Beato Hamashel Bechol Asherlo Simna Yacha Tacha Irichi Tachi Ve'ash Be'ocha Badonai Elohei Hashemayim Ve'elohei Haaretz Asher Lo Tikach Yishal Ibni Ibnot Haknani Asher Anochi Yosef B'kirbo Ki el artzi ve'el moladati telach ve'lekachta isha livni le'yitzchak. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher nosah lanu es Torah es emes
Chayei olanu ve'otav lechochenu Baruch atah Adonai nosein haTorah. אמן. תעמוד משפחת בת המצווה לעלייה שביעית. Asher bachar banu mikol hamim, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. ויאמר אליו העבד אולי לא תבוא האישה ללכת אחרי אל הארץ הזאת, השב אשיב את בנך אל הארץ אשר יצאת משם. ויאמר אליו אברהם הישמר לך פן תשיב את בני שמה, אדוני אלוהי השמיים אשר לקחני מבית אבי מארץ מולדתי, ואשר דיבר לי ואשר נשבע לי לאמור לזרעך תן את הארץ הזאת, הוא ישלח מלאכו לפניך ולקחת אישה לבני ליצחק משם. ואם לא תבוא האישה ללכת אחריך וניכית משבועתי זאת, רק את בני לא תשב שמה. וישם העבד את ידו תחת ירך אברהם אדוניו, וישבע לו על הדבר הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Before we rise for Chatzi Kaddish, as we complete the reading this morning, as Mia completed the beautiful reading of Parshat Chayei, I want to remind us that there's an institution, a Jewish organization that has been part of Jewish life in the city for decades and decades, which provides free burial for indigent Jews. People who don't have money to be buried as a Jew is very expensive. As many of you know who have done this for members of your family, it is very costly to provide for the needs of burial, including the purchase of a burial plot, like we have in this case with Avraham, who paid very expensive for this piece of land, and also the preparation of the tahara and the tachrichin, the shrouds and so on. It's very expensive. So there are many people who can't afford this, many Jews among us who can't afford this. There's an organization called the Hebrew Free Burial Society, which provides for the needs of people so that they can bury it at no cost or at whatever cost they can afford. And so year after year, we have been making this announcement on this Shabbat, Chayei Sarah, for people to be generous after Shabbat. Go into the website of the Hebrew Free Burial Society. If you don't have the ability to find all the data, call us in the office, call Billy in the office, and she will give you the directions how to make a contribution. Do we have it here? Huh? We have it. Okay, great. So it's in your seats. Please be generous. This is really a great, great mitzvah to help in the burial of people who can't afford it. Please rise. Yikadol ve'yikadosh shemei rabba. Amen. Be'alma devari kirute. Yechonu v'yomechan u'chayei dechol beit Yisrael. Ba'gala u'bizman kariv. V'yirmu amen. Yehi shmei rabba mevarach. לעולם ולעלמי עלמיה יתברך. יתברך וישתבח
Ritrama, Ritma, Ritnase, Itada, Vitala, Vitala, Shmekusha, Brechu, Lama, Min, Korata, Shirata, Tushpechata, Nemata, Damim, Rachmelma, Imru, Amen. May be seated. Tamon, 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 Bachura bat Mitzvah, Chanarina bat Rivka liba Moshe Yosef, Lemaftira Chizki. Baruch hu et Adonai Hambarach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. Vayomer elav ha'eved ulai l'toveh ha'isha lelachet acharai el ha'aretz hazot. Hehashev ashiv hepincha el ha'aretz asher yatzata misham. Vayomer elav Avraham hishamer lecha pentashiv beni shama. Adonai Elohei Hashemayim asher lekachani mi beit avi me'eretz molati v'asher diber li v'asher nishba li lemor l'zaracha tenet ha'aretz hazot hu yishlach malacho lefanecha v'kachta isha livni misham v'im lo toveh yishalach et acharecha v'niki ita mishvati zot rak et beni lo teshev shama. V'ayasam ha'eved et yado tachat yerech Avraham Adonai v'shava lo al hadavar hazeh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah temet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. Amen. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. Please rise. בזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. You may be seated. Mia will now chant the Haftarah, Shabbat Chayei Sarah, found on page 143. The beginning of the book of Melachim, 143. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'neviim tovim v'ratzah b'divrei hayam hanemarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'torah u'v'moshe avdo u'v'Yisrael amo u'v'nvi'ei hamet v'tzedek. V'hamelech David zaken ba bayamim v'yachasuhu ba begadim ve'lo yichamo v'yomru lavadav yevakshu l'Adoni hamelech na'ara v'tula ve'amda livnei hamelech v'tehi lo sochenet v'shachva v'chekecha ve'echam l'Adoni hamelech v'yvakshu na'ara yafa b'chol gvul Yisrael v'yimseu et avisha kashnunami v'yaviu ota l'melech v'na'ara yafa ad me'od v'tahi l'melech sochenet v'teshertehu v'hamelech lo yida'ah v'adoniya v'enchagi minaseh l'amor ni'amoch v'ya'aslo Rechav u'farashim v'chamishim ish ratzim afanav v'lotzavo aviv me'amav lemor madua kacha asita v'gam hu tov toar me'od
v'to yalda chorei Avshalom. Vayehiyu devarav im Yoav ben Tzruya im Aviatar HaKohen vayazru achorei Adoniyahu v'tzedok HaKohen uvenayahu ben Yehoyada v'Natan hanavi v'Shim'i v'Rei v'Kipurim asher LaDavid lo hayu im Adoniyahu v'Yizbach Adoniyahu tzon v'Kar Mari im Evan HaZochelet Asher Etzel and Rogel Vayikra et Kolacha b'nei HaMelech L'chol Anshei Yehuda b'nei HaMelech V'et Natan Hanavi u'Venayahu v'et Giborim v'et Shlomo Achiv mikol Sarah v'et Shlomo Achiv lo kara Vayomer Natan El Batsheva Aim Shlomo Lemor Halo Shamat Ki Malach Adoniyahu Ben Chagit V'Adonenu David Lo Yada V'Ata Lechi Yatzach Na'ata U'Moti Et Nafshach V'et Nefesh B'nech Shlomo Lechi U'Voi El HaMelech David V'Amarte Lav Halo Ata Adoni HaMelech Nishbat Lamatzcha Lemor Ki Shemo V'Nekim Lo Chacharai V'Hu Yeshev Al Kisi Madu Malach Adoniyahu Hine Odach Medaber Sham Im HaMelech V'Ani Avo Acharayich Umileti Et Evarayich V'Tavo V'Tsheva El HaMelech HaChadra HaMelech Zaken Ma'od V'Avisha Kashinami Mesharat Et HaMelech V'tikod Batsheva v'shachul HaMelech v'yomer HaMelech Malach v'tomer lo Adoni ata nishbata b'Adonai Elohecha l'amatecha ki shemo v'nekim l'chacharai v'hu yeshev al kisi v'ata Adoni hine Adoni HaMelech v'ata Adoni HaMelech lo yadata Vayizbach Shur Mari Vetzal Narov Vayikra L'cho B'nei HaMelech Livetar HaKohen U'leyav Sar Tava V'lisham Avdecha Lo Kara V'ata Adoni HaMelech Einei Kol Yisrael Lecha L'hagi Lahem Mi Yeshev Al Kiseh Adoni HaMelech Acharav V'haya Kishchav Adoni HaMelech Im avotav v'hayiti ani v'li shlomo chatayim v'hine odena medaber sham im HaMelech v'natan hanavi ba v'yagidu l'melech lemor hine natan hanavi v'yavi lifnei HaMelech v'yishtachu l'melech elapav artsa v'yomer natan Adoni HaMelech ata marta Adoniyahu Mimloch Acharai v'hu yeshev al kisi ki arad hayom v'yizbach shur mari v'tzol narov v'yikra l'chol b'nei HaMelech u'tzarei hataval l'v'yatar HaKohen v'hinam ochlim shotim lefanav v'yomru yechi HaMelech Adoniyahu V'liani avdecha l'tzedok HaKohen v'nayahu v'en Yehoyada v'lisham avdecha lo kara im et Adoni HaMelech neya Dvar hazeh v'lo hodata et avdecha mi yeshev al kiseh Adoni HaMelech acharav v'yan HaMelech David v'yomer kiru li Batsheva v'tavo lifnei HaMelech v'tamo lifnei HaMelech v'shava HaMelech v'yomar Chai Adonai asher pada nafshi mikol sarah ki kasher nishbati lach b'Adonai Elohei Yisrael lemor ki shemo v'nekim lo chachrai v'hu yeshev al kiseh tachtai ki ken easeh hayom hazeh Vatikod Batsheva apayim eretz shechul HaMelech v'tomer yechi
Adoni, Hamelech David Leolam. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam, Sur Kol Amim, Sadiq B'Kol Darot, Ha'el HaNe'eman Ha'omer Ve'oseh, Ha'medaber Mekayem, Shekol Devarav Emet V'Tzedek. Ne'eman Atahu Adonai Eloheinu, HaNe'emanim Devarecha, V'Devarecha Midvarecha, Achor Le'yeshuv Rekab, Ki Amach Ne'eman V'Rechaman Atah. Baruch Atah Adonai Eloheinu, Baruch Atah Adonai Eloheinu, Haneman b'chol devarav. Nachem al tionki b'chayenu v'lo levad nefesh toshia b'mehera b'yameinu. Baruch atah Adonai v'sameach Zion b'vaneha. Samcheinu Adonai Eloheinu b'el hanavi avdecha uve'malchut beit David meshichacha. B'mehera yavo v'yigel libenu al ki solo yeshev zar v'lo yichalu od akrim kevado. Ki b'shem koshecha nishbat elo shelo yinchen ero le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Magen David. Al HaTorah ve'al ha'avodah ve'al nevi'im ve'yom ha'shabbat hazeh shenatata lanu Adonai Eloheinu liktusha limnucha lachavod litif'aret al kol Adonai Eloheinu anachnu modim lach u'mevarchim otach yitbarach shemcha b'fi kol chai tamid le'olam va'ed. Baruch atah Adonai mekadesh ha'shabbat. Okay, just before Mia shares her Dvar Torah, just a reminder that our practice here during Shabbat is not to use electronic devices. So we ask please for people who have electronic devices to shut them off and put them away. If you need to use a phone, please exit the sanctuary and exit the building. Thank you so much. Kids, Tootsie Roll time is over. Shabbat Shalom. For my mitzvah, I read Parshat Chayei, which is a coincidence because my mom's mitzvah Parshat was Chayei as well. A month after my great-grandma Ann died, my grandma Louisa also gave a Dvar Torah in her memory on Parshat Chayei in her synagogue. A few months later in July, my grandma took my mom to BJ, where she was saying Kaddish for my great-grandma Ann. My mom and my dad met right up on the balcony, and BJ has been our family synagogue ever since. This story about my grandma finding my mom a husband here at BJ connects to my Parsha because that's exactly what Abraham was doing for Yitzchak. Chayei Sarah means the life of Sarah. But when I first started learning this Parsha, I wondered, is this Parsha really about the life of Sarah? Most of the psukim talk about Sarah's death, her burial, and Abraham mourning her loss. My teacher Shosh and I learned a midrash together that helped answer my question. When Sarah was alive, 3 miracles happened in Abraham and Sarah's home. The Shabbat candles remained lit from week to week, the challah dough remained fresh, and a cloud symbolizing God's presence hovered over their tent. But when she died, those 3 phenomenons disappeared. After Abraham buries Sarah and finishes mourning her, he sends his servant on a journey to find a wife for his son Yitzchak. When the servant reaches Abraham's birthplace, Nahor, he meets a woman at the well who offers water to not only him, but to all 10 of his thirsty camels. And if you know camels, they drink a lot of water. Rivka probably had her own reasons for being at the well that day, but she immediately put her needs of someone else before her own. Abraham's servant was so impressed with her kindness and generosity, he knew instantly that this was the woman to bring back as a wife for Yitzchak. After Rivka and Yitzchak were married, the Midrash states that these 3 miracles from Sarah's lifetime returned to their home. Once again, the candles were lit, the challah dough was fresh,
and God's presence hovered over them. I think this midrash is trying to teach us that while Sarah's physical life may have ended, her character traits and values lived on in her son's new wife, Rivka. Even when we lose someone we love, sometimes loss inspires us to keep their legacy alive in our customs and ways of living. These characters from my Parshat, Rivka and Sarah, seem to be perfect role models for me as I become a bat mitzvah. Rivka wasn't chosen as Yitzchak's wife for being pretty, popular, smart, rich, or talented. She was chosen for being kind and thinking of other people and other creatures before herself. Being a bat mitzvah comes with a lot of responsibility. As now, I am responsible for my own actions, for the performance of mitzvot, and for my role within the Jewish community. But before any of that, I'm responsible for how I treat others. The Midrash teaches Derech Eretz Kadma la Torah. That means being a mensch comes before the Torah. To me, that means in order to be as successful as a follower of the Torah, the first thing I need to do is show kindness and generosity to those who are less fortunate as I am. I chose a bat mitzvah project that represents this value of putting others before yourself. Leket Israel is an organization that collects food and produce to provide nourishment for those who are hungry. Just like Sarah, who jumps to her feet to prepare food for her guests, and like Rivka, who fetches water for her guests from the well over and over until Abraham's servant and camels are no longer thirsty, I decided to partner with Leket to provide food and to those who need it by raising money to buy a new refrigerated truck for Leket to collect hot food for the needy from hotels, high-tech company cafeterias, and army bases. I hope to follow in the footsteps of my ancestors as well as my family members who have taught me the importance of tzedakah and care for each other. Thank you, and Shabbat Shalom. Please rise. Mishaberach Avotenu Avraham Yitzchak v'Yaakov v'imotenu Sarah Rivka Rachel Leah. May the one who blessed our ancestors bless Mia, Chana Rina bat Rivka Liba Moshe Yosef, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of her desire to live a worthy Jewish life. Mia, Jewish life is in your bones. Your parents met at BJ, you were named here. Shabbat and holidays are sacred times when family and friends come together to celebrate. You have 3 Jewish communities, BJ, Heschel, and of course your most favorite place, Camp Ramah. May God bless you, Mia, with finding yourself at home and seen for who you are and loved in many communities throughout your life. May that strong, determined young woman in you who likes to do things in your own way help you to raise your voice for what is most important and holy, and not to back down in the face of adversity or challenge. May you also have the possibility to open yourself up to unknown pathways that might send you on a journey of discovery and adventure. Mia, Parshat Chayei Sarah is a special one for the women of your family, and many memories of past generations are present today. As you link yourself in this chain of tradition, may you feel all the blessings bestowed upon you. And then, Mia, may God teach you to cherish and honor the uniqueness of who you are, and to not be afraid to shine, to live your life with joy and humor, and be a mensch. Make the miracle of your life be one that provides a legacy for the generations that will come after you. May God continue to be with you in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, and the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be gracious and wise in the eyes of God and all humanity. Yevarchech Adonai v'yishmarech, Ya'er Adonai panav elach v'yichunek, Yisa Adonai panav elach v'yasem lach. Shalom.
We turn now to the blessing of the new month. Birkat HaChodesh is on page 180. We pray together in English. At this time, as the days get shorter and the darkness gets longer and deeper, we pray that this month that will bring us Hanukkah, will bring us light to illumine our path, will bring us light to illumine us inside, the light of Torah, the light of mitzvot, the light of kindness and generosity that Mia spoke about. And then as the days begin to grow back in light, in the middle of Hanukkah, we will transition to longer and longer days. May those days and the lights of the Chanukiah be a sign that better days for all of us, personally and communally, are ahead. Page 180. May it be your will, Adonai, our God and God of our ancestors, grant that this coming month bring us goodness and blessing and bestow on us a long life, a life that is peaceful, a life that is good, a life that is blessed, a life with proper sustenance, a life with physical vitality, a life conscious of heaven's demands and weary of sin, a life free of shame and reproach, a life of abundance and honor, a life of love of Torah, conscious of heaven's demands, a life in which the worthy desires of our hearts are fulfilled. Amen. מי שעשה ניסים לאבותינו, מי שעשה ניסים לאמותינו, וגאל אותם מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב, ויקבץ נידחנו מארבע כנפות הארץ. חברים, כל ישראל, ונאמר אמן. ראש חודש כסלו יהיה ביום חמישי וביום השישי הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. ראש חודש כסלו יהיה ביום חמישי וביום השישי הבא עלינו ועל כל ישראל לטוב. יחדשהו הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל עמו בית ישראל לחיים ולשלום, לששון ולשמחה, לישועה ולנחמה, ונאמר אמן. סדר הכנסת התורה, page 183. את שם אדוני, כי נשכב שם לבדו. על ארץ ושמיים, וירא קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה. מזמור לדוד, הבו לאדוני בנאלי, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד יראים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר,
ישב באדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, לבנון וסריון כמו בן רעילים. קול אדוני חוצר אבות אש, קול אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש. יחולל איילות ויחשוף יערות, ובחלו כולו מרכבות. אדוני למבול לישע, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכיה מאושר דרכיה, דרכי נועם בכל נתיבותיה. שלום השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו May all be seated. I'd like to begin by offering Mazal Tov to Mia, to her parents and sister, all their loved ones who are here to celebrate her Bat Mitzvah. Mazal Tov also to Sarah and Ram Lahain and their daughter Sadel, on the naming of their daughter and sister, Simone Beth Lahain. Also to Jack Stone and his parents, Lisa and James, and his brother Dylan and Jake, becoming a bar mitzvah this afternoon. Mincha will be here at 4:15 to celebrate his being called up to the Torah. We invite everybody to come to Kiddush after the Tefillah in the third floor of the community house. Kiddush this week is sponsored by Valerie and Mark Erstein in honor of Mia's Bat Mitzvah, and also by Lisa Keel and James Stone in honor of their son Jake becoming a bar mitzvah this afternoon. I'd like to offer condolences on behalf of the entire community to the family of our beloved member Max Ettingen. We extend our sincere condolences to his wife Rochelle, to their children Orly and Jonathan, their grandchildren Elliot and Rebecca, Benjamin and Marisa and Leah Silver, and their great-grandchildren. That means Max and Rochelle's great-grandchildren, Ethan, Zachary, and Isabel Silver, and their entire family. They've been sitting Shiva, and Shiva will continue through Sunday night and Monday morning they get up from Shiva. As Felicia announced last night, many of you have heard in the voice of Leah during Yom Kippur, those who were at 86th Street, the incredible story of Max's survival and his during the Shoah and his life. And many of you have learned the incredible resilience and transformation through that experience of a person who lived with generosity and with tremendous kindness. And we so extend our condolences to the entire Ettingen and Silver families.
We have, after the tefillah, while people are going up for Kiddush, those who wish to remain a little bit longer in the sanctuary to learn about the, I think this Shabbat, the archives, the BJ Archives Committee is going to tell us a little bit about the history of this beautiful window, the rose window, that is giving us so much beautiful light during the morning services here. After Kiddush, there's a talk by Gary Oppenheimer, Executive Director of Ample Harvest and the BJ Environmental Advocate, to learn more about food waste. And Mia spoke about Leket Israel, that collects food for people who are needy, about food waste and food insecurity in our country. If you'd like to learn about this very important subject, please come to the Rabbi Rachel Cowan Chapel during Kiddush or after Kiddush to hear Gary. 4:15 once again, Mincha here. This evening we launch a year of monthly mindfulness intensives, and the first one is with Yael Shai, who will be exploring the midah of savlanut, of patience, how we cultivate patience. Most of us need this, so if you are willing to learn how to grow in patience, come at 6 p.m. this evening. Can wait, yeah. That's right. Come at 6:05, 6:10. On tomorrow, in anticipation of Thanksgiving, the West Side Campaign Against Hunger, which, as you know, is housed in the basement of the Church of St. Paul and St. Andrew, the largest food pantry in New York City, has the 1,000 Turkey Challenge in order to provide, collect money and collect frozen turkeys to ensure that families who are needy have turkeys for Thanksgiving. And it's their 40th anniversary of WISCA. And so they'd like to invite all of us to participate in the Turkey Challenge. And that will be tomorrow at this PSA. On Wednesday, we have the traditional Interfaith Community Thanksgiving service, which BJ has been participating together with congregations and communities on the west side of all faiths. And it will be at 7 p.m. this Wednesday evening at SPSA at the corner of West End and 86th Street. It's a very beautiful and sweet service, really beautiful, and in the company, in the presence of neighbors of different congregations on the Upper West Side, as I said. We are sending an email this week to invite people to participate in conversations that are called What Matters, which is conversations about end of life and decisions we all have to make, and that can't wait until the very end, but that is prudent, I think, and wise to think about these things, to learn about these things, and to make decisions about the end of our lives. And so we've been, a number of people have trained here and have had conversations with members of our community to prepare ourselves to make those decisions. And there will be What Matters, a group. Instead of individuals, now there's going to be the opportunity to do this in groups, and so there's going to be an email coming this week. So please be attentive and be responsive. Finally, I want to say that beginning on Tuesday, December 3rd, which is next week, during the morning minyan or after the morning minyan, every Tuesday at 8:15 as the morning minyan concludes, there will be an opportunity to learn with rabbis at BJ and members of our staff to learn about the laws of tefillah. It will be an opportunity to grow in understanding and deepening our understanding of the ilchot tefillah, of the laws of prayer, and to learn about traditions and customs in short, informative sessions which will last about 15 minutes, so 8:30 you'll be on your way. And this is after morning minyan on Tuesdays, but morning minyan happens every morning at 7:30 in the morning, and on holidays, on Sunday and holidays at 9:30, which will be the case on Thursday of Thanksgiving as well as on Friday. Both will be tefillot at 9:30, including the prayers that correspond to Rosh Chodesh, because it happens to be that Thursday and Friday is Rosh Chodesh.
I think that's all, and we invite everybody to rise for Chatzi Kaddish on page 184. יתגדל ויתקדש מרבה, בעלמא דיברה כאילו תבמליך מלכותה, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה, בעגלה, ובזמן קריב ואמרו אמן, יש מרבה מברך, לעולם ולעלמיה יתברך. וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, תדר ויתעלה ויתהלל שמן דקודשא בריחו, אלא מן כל מלאכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה, דמירה בעלמא, ואמרו אמן. יעמידן page 185. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד מושיע מגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם, אדוני מחיה מתים אתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים מרחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. ניחמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמנת לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיה המתים. כסוד צפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב היה נביאך, זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים זה לזה, איי מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו יפן ברחמים, ויחון עם המייחדים שבו, ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים בבא שמה אומרים. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו, שנתנה כל חי. להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. דברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור. הללויה. לדור ודור נגיד קולך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד. כי המלך קדוש וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
Everybody be seated. Kaddish Shalem on page 203. התגדל ויקרא שם ברבה אמן. ועמד יברך מרצה וימליך מלכותה בחייכון ויאכון חייך בית ישראל בגלה בזמן קריב ויאמרו אמן. יש מרבה מברך, מעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתערב על שם הקודשה ויכול אלה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה ומירם ואלמה ואמרו אמן. תתקבל צלות תנותון לכל ישראל קודם אבהון דבישמעיה ואמרו אמן. יש למרבה בין שמיה וחיים עלינו בכל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל
ועל כל יושבי תבל, ואמרו Amen. Now Mia will lead us in Enkel Eloheinu. Her cousins will come as well. Page 204. The cousins will come for Adon Olam. So En Keloheinu, en Kadonenu, en Kemalkeinu, en Kemoshienu, Micheloheinu, Michadonenu, Michemalkeinu, Michemoshienu, no del Eloheinu, no del Adonenu, no del Malkeinu, no del Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Atau Eloheinu, Atau Adonenu, Atau Malkeinu, Atau Moshienu, Atau שהכתירו אבותינו, לפניך את קטורת הסמים, היי היי Page 205 עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שעונות השמיים ויוסד ארץ משה וגרב השמיים מעל ושכינת עוזב ובמלמים הוא אלוהים אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל מתחת ענון על כנף תוזח לעיתים ולולים מן הארץ ולעיתים קרבות ולעיתים תקן עולם כאילו ידעו כל השפט ובלתי לך כל השפט תמלוך למעט כמלכות שלך ולעלמאות תמלוך בחלום כתוב בתורתך אדוני תמלוך במבעד כתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו Now I invite everybody to be seated except for those who are in mourning and those who mark a yortzeit. I invite the kids to be quiet for a few moments as we recite Kaddish, those who are in mourning and those who mark a yortzeit on page 207. יתקדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה כראותה וימליך מלכותה, חייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ורחמיו עשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Conclude with Adon Olam on page 211. Now Mia's cousins can come and help lead Adon Olam, page 211. אדון עולם אשר מעלה בטרם כל יציר נברא כעת נעשה וקרצות כל אזי מלך שמו נברא ואחרי ככלות
invite all the kids to come under the talit or the talitot. All the kids under the talitot. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום. Shabbat shalom. Please join us for Kiddush.